Tur kos bon ta bin den bòter chikí. Asina ta, no laga e Morris Garage MG tres Hatchback su size stroba bo di mira kiko tur e tin di ofresé. E MG tres Hatchback tin un next generation design ku ta refreshing, e tin personality i hopi style. Su signature London Eye headlight, su clean lines te na su sinku porta, e hatchback espacioso ta demandá atenshon di paden i pafó. Easy on the eye ku su European style interior, elegante, moderno. Anto asina bòl mane bo ta mir'é? Tur bista ta riba dje. Yama 462 7444 òf email sales at starcuracao dot com. E Pascu aki cu Flow un regalo ta trece hopi mas! Gana un aña di compras di supermercado gratis na valor di 9000 florin! Of un home entertainment bundle cu un 50 inch smart TV! Of un aña gratis di servicionan di Flow! Participa ta Fácil! Simplemente bundle bo servicionan, registrá òf top up. E Pasku aki, Flow ta duna bo tantu manera pa gana! Pa e mihó dealnan, registrá online via discoverflow.co slash curacao slash raffle òf bishitá nos den tienda awe mes. Felis anochi alabes un bon siman, awe ta djaluna 28 di november 2022 y mas claro nos ta contento cu bo ta sigui nos riba un di e plataformanan pa asina sa kico nos ta trece pa bo awe den e edicion di Noti Ex Estelar. Nos tin un kantidat di notisia awe entre otro ku awaseru awe a kai i kousa molèster pero tambe watervalnan natural. Empleado públiko den korte pa estafa i falsifikashon. Den wikènt Kòrsou a konosé dos morto trágiko. Trahadónan di Fundashon Material pa Skol a pone trabou abou. Awe a selebrá 25 aña Willemstad komo Patrimonio Mundial. Riba 19 di desèmber gobièrnu hulandes lo pidi èksküs pa pasado di sklabitut. CFT satisfecho ku gobièrnu di Kòrsou su finansa. Boto di plaser a dal kibra riba baranka na entrada di Spaanse Water, tur esaki i hopi mas. Ami ta Shan Ignacio i mesora mi ta pasa pa bo ku nos promé informe ofishal. Korte di Promé Instansia a posponé un kaso di falsifikashon di dokumento i estafa pa motibu ku ainda mester skucha un testigu. Ta trata di kaso di un empleado públiko ku a bende un tereno i estafá un persona 17,000 florin. Nos kolega Ivo Koran tabata den korte i e tin e siguiente detayenan. Korte di Promé Instansia a posponé un kaso di falsifikashon di dokumento i estafa pa motibu ku ainda mester skucha un testigu. E hòmber empleado públiko, FG. di 58 aña, a keda akusá ku den e periodo di un di yanüari 2017 te ku 31 di desèmber 2019 a falsifiká dokumentonan relashoná ku benta di tereno i a estafá 17,000 florin. E akusado a bende un tereno ku no tabata su propiedat. E akusado a hasi manera e ta un intermediario di Domeinbeheer ku ta regla e proseduranan pa un tereno di erfpacht. Awe meinta su abogado a bisa ku ta di suma importansia pa skucha un testigu den e kaso. E víktima a duna di konosé ku e ta hopi desepshoná pa loke a pasa. El a bisa ku e akusado a ofresé pa kumpra e tereno ku lo a keda bendí pa motibu di asuntunan di impuesto i dor ku el a pensa ku e akusado ta un hende di konfiansa i e funshon ku e tin el a bai di akuerdo i a paga 17,000 florin. E kaso a keda posponé awe te ku febrüari binidero. Nos ta kambia di tema i kontinuá ku Darius Leo Plantain ku a presentá awe mahinta na trahadónan di Fundashon Material pa Skol ku a drenta akshon. E trahadónan ta mal kontentu. Presidente di SITEK, señor Plantain, tabatin e siguiente deklarashon. Trahadónan a pone trabou un rato abou pasobra tin hopi insertidumbre i inklaridat serka e trahadónan. Bo bisa praktikamente henter aña 2022. E trahador di FMS ta traha bo di hopi stress pasobra tin un desishon no riba papel pa sera FMS. Trahadornan no sa presis kiko ta bai pasa ku nan. Minister a primintí na diferente okashon ku trahadornan su trabou ta garantisá, tur nan derechonan ta garantisá, pero te ku awe. Nos ta na porta di desèmber, no tin nada pretu riba blanku. ku e trahadónan aki su trabou ta garantisá. Bo tin akinan na FMS awor aki tres consultant i mei ta kana hasi trabounan ku nuende den FMS no sa kiko nan trabounan ta. Anto nan ta kobra. Nos tur sa tarifa di di consultant ta koe ta. Anto nuende por splika ku e sèn ku nan ta kobra ta fo'i e presupuesto di FMS òf ta gobièrnu a ta paga nan. Señor Plantijn a mustra tambe ku e meta ta pa sera Fundashon Material pa Skol. Bo tin e presidente di e direktiva ku a bisa hopi kla ku su meta ta ku ta e aña ki el a bira presidente, mi ta kere na aprel el a bira presidente, anto el a bin ku e meta, úniko meta ku e tin ta pa sera FMS. Esei ta instrukshon ku el a haña di minister di enseñansa. Cual e minister nan? Minister nobo? Minister Steven Nijndoor. Ke men esei tampoco bo no ta mira algo riba papel ke men ta bisa ta bisa. Banda di esei ta e e dia ei ta lastu dia, un shete di aprel 2022, ta lastu dia ku direktiva di FMS a sinta ku trahadornan di FMS. Ke men nan ta mira trahadornan, hendenan ta drenta sali ku tas ku computer. Nan ta kobra, mene sa ta ki tarea nan ta bin hasi akinan. Nos ta pasa pa un otro tópiko. Duana Hulanda ta konfiská kargamentu di hash pa Kòrsou. Nos kolega Lisandra Trinidad ta amplia. Duana na Hulanda publiká un hayasgo grandi di droga i ku nan a konfiská mesora. E bia aki no ta trata di droga ku a sali for di Kòrsou i yega Hulanda, pero di Hulanda pa Kòrsou. Ta trata di kuater paki di hash. E hash tabata lorá den pakinan pretu i empaketá den kaha di habon di blòki. E hash tabata den karga pa bin Kòrsou. Duana no ta hasi menshon di peso dje droga, tampoko ku a detené hende. E tipo di aktonan aki tambe sa mira hopi bia na aeropuerto Hato ora ku biaheronan yega for di Hulanda, nan sa tin hash den nan poder. Pero kandidatnan hopi chikí. Den vários kaso e biaheronan ta indiká ku esaki ta pa uso propio. Pero den e kaso aki ta un kargamentu basta grandi di hash. Duana ta bisa di ta kontinuá ku e investigashon. Den wikènt tras di lomba a registrá dos morto trágiko na Kòrsou. Bosero di polis Maurits Rosalina a duna e siguiente relato. Esaki aki ku djabièrnè Dia 25 di novèmber, sentral di polis haña notifikashon ku lo mester tin un insidente di tráfiko a tuma lugá na Kaya Locha. Einanan e melding ta bisa ku un chauffeur lo mester a baha for di su pick-up pa bai sera por di kurá i pa un motibu òf otro e vehíkulo a kuminsá kore i a alkansá E meneer aki ku konsekuensia ku el a haña bastante leshon den un situashon bastante delikado, el a wòrdu transportá pa sala di emergensia di CMC. Anto mi tin ku bisa ku awe mardugá 20 pa 6 diesdos sentral di polis haña notifikashon ku e meneer aki a bin pèrdè su bida. Aki ta trata di señor Humphrey Jones Trivania, nansé na Kòrsou 21 di sèptèmber di aña 1952. Mas despues, sinku pa dies anochi, sentral di polis haña otro notifikashon ku lo mester di un dalmentu a tuma lugá entre dos vehíkulo riba Franklin Delano Rooseveltweg, kaminda lo mester tabatin un dama ku a keda pegá den un di e vehíkulonan. Ku asistensia di personal di brandweer a liberá e dama aki for di e situashon ku e tabata aden. Ku ambulans e dama a wòrdu transportá pa sala di emergensia pa CMC. Mas anochi sentral di polis a haña notifikashon ku e dama aki a bin pèrdè su bida. Aki ta trata di señora Paressa Couralin Eulogia Tomasa nansé na Kòrsou dia 11 di mart 1974. Den e kaso aki nos tin registrá e di 22 i di 23 morto den tráfiko pa loke ta trata aña 2022. Señor Rosalina, e ta eigenlijk algo usual of semper den temporada di fin di aña. Tráfiko ta hopi mas drùk, kaya ta hopi mas drùk. Aña pasá ainda ta tin sierto restringshon pa ku Covid e haña aki ta despues di dos aña ku nos ta bai pasa un temporada di fin di aña bèk na normalidat. Ki mensahe bo por tin pa komunidat en general, no solamente esnan ku ta move den tráfiko, pero pa komunidat general pa ku e temporada aki? Bon, mi ta kere di parti Kuerpo Polisial nos ta hasiendo preparashonnan pa uni forsa pa nos presensia riba nos vianan públiko ta bon representá. I mi mensahe na komunidat di Kòrsou ta ku nos ban trankil, nos tur sa ku fin di desèmber hopi hende ta hasi nan komprasnan pa fin di aña. Tene bon kuenta, bai poko poko, respetá reglanan di tráfiko i paga bon tinu rònt di bo. Pas na e restunan i forsa na famia di e defuntunan. Dia diesdos di desèmber awor lo trata e lei di normering topinkomens den Parlamento di Kòrsou. Presidente di Parlamento, señora Charetti America Francisca, tabatin e siguiente deklarashon pa nos. Mi ke konfirmá ku e di sinku nota di kambio i tambe e kontestanan ku e parlamentarionan a hasi den un reunion di Komishon Sentral tokante di e lei di normering topinkomen, nan a yega Staten i esaki lo wòrdu tratá den un reunion públiko dia diesdos di desèmber 2022. Mi tin ku bisa tambe ku mi a bisa den un entrevista ku lo mi pone e lei aki dia ocho di desèmber, pero na momento ku mi a komuniká ku e departamento di Grefi ku ta plania e reunionnan pa mi, mi a komprondé ku no ta tur miembro lo por ta presente na e reunion aki dia ocho di desèmber i mi ta haña ku e LNT aki e ta hopi importante, anto pa ami ta hopi importante pa tur miembro por ta presente i vota riba e lei aki. Dus pa e motibu aki e lo no ta riba dia ocho di desèmber mas, pero e lo ta riba diesdos di desèmber 2022 kaminda Parlamento kompleto lo atendé e lei aki i vota riba dje. Presidente di ABVO George Hernandez si ta kere ku una bes Parlamento pasa e lei top normering topinkomens dia diesdos di desèmber, ta posibel pa eliminá e 12% i mei. Señor Hernandez ta amplia. Bon, promé ku yega asina leu bo tin otro prosesonan ku mester kana. Ta sinifí ku si e lei pasa 12 di desèmber, nos tin ku wak tambe kisas den e e nota van wijziging. Esei mi no haya chèns pa wak pasobra bia pasá nan a den nos a tin reunion ku gobièrnu, nan a splika nos tambe ku den e lei di e e lei di normering topinkomen bo por hinka tambe eiden ku outomátikamente e landsverordening di e inkorting 12,5% riba e arbeidsvoorwaarden di e ambtenaar, e den bo por publica tambe cu e ta caduca, e ta verval. Pero bo por hacié tambe manera nos tin e momentonan aki, e landverordening mes tambe ta bisa, mi no ta corda si mi cabes e articulo, ta bisa cu na un bo por elimina e landverordening door medio di un landsbesluit cu cu e ministernan ta traha, anto awe ta wordo elimina e 12,5% ta wordo elimina. Men cu tin un dos manera cu bo por fiele. Pero, pero, bo no mester di bay CFT, hay un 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 conseho positivo di CFT y tambe Rijksministerraad? No, bo no mester pasobra un di e condicionnan cu Rijksministerraad mes a pone ta cu manera bo pasa e ley di topinkomen, normering topinkomen, e 12,5% ta wordo elimina. Anto den e landsverordening di e 12,5% ey den ta para si bo ke elimine bo por elimine cu un landsbesluit. Outoridatnan polisial i di ROP awe mester a sera diferente área den Otrabanda i Skarlo kaminda edifisionan bieu a kuminsá basha abou, kousando peliger. Kolega Dagiana Arroyo tin lo siguiente. Un biaha mas edifisio bieu i den mal estado ta bini abou. Esaki tabata despues di yobidanan hopi fuerte durante oranan di Ayera mardugá i awe mainta. Ayera mainta trempan outoridatnan a tuma nota di mas ku mitar di un edifisio den Skalo ku a bini abou. E área aki ta un área ku tur dia tin hende i en partikular turistanan ta frekuentá i sigur ta algu peligroso. P'esei polisnan a sera e área kompletu miéntras ku lo bai wak kon ta atendé ku e situashon aki. Momento ku polisnan i tambe personal di ROP tabata atendiendo ku e situashon den Scalaweg, nan a risibí informashon ku den área di Otrobanda tambe tin algun edifisio ku ta menasá di basha den. Ora polisnan a bai na e sitio a tuma nota ku en bèrdat tin algun edifisio ku ya partinan chikitu a kuminsá lòs. Ta trata di sigur seis pa shete kas kaminda tin famia ta biba den Gasthuisstraat i Spansesteeg. Polisnan a bati na nan porta unu pa unu i asina pone nan na altura di e situashon i wak di ki forma por logra pa nan haña un otro sitio pa nan keda temporal miéntras ta atendé ku e situashon. Pa seguridat a sera algun área pa asina avisá tur esnan ku ta kana den e hanchinan. I tur esaki riba un fecha manera ayera ku a selebrá 25 aña di Willemstad komo Patrimonio Mundial. E ta un indikashon bon kla ku mester pone muchu mas atenshon na e kasnan monumental hopi bieu den nos sentro di siudat. E awaseru por ta kousa molèster, pero e tin su parti bunita tambe kuné. Tahiana ta kontinuá. Awe tabata otro dia di yobida fuerte ku a kuminsá for di e oranan di mardugá. Nos tera ta hopi saturá i ounke nos mester di e awa, el a kuminsá kousa problema aki i aya. Durante henter dia awe nos por a tuma nota di kayanan yen yen di awa. Loke tambe a hala atenshon ta e damnan ku a yena i a kuminsá basha afó. Di un banda e ta un bista bunita pa naturalesa, ku watervalnan natural, pero di otro banda e awa ta yena kayanan. Por ehèmpel den área di Julianadorp i tambe Parko Kristof por a tuma nota di esaki. Manera nos a bisa apesar di e bista bunita na sierto parti, esaki tambe ta kousa molèster den áreanan kustumbrá. Ketu bai tin e áreanan kaminda habitantenan ta bira víktima debí ku roinan ta demasiado yen ku mata i ta pone ku no tin kaminda pa awa sigui su kaminda. Pa loke ta trata e pronóstiko di Servisio Metrológiko ta spera mas yobida durante restu di siman bai drenta wikènt. Naturalesa ta i ta keda úniko. Awe tabatin selebrashon di 25 aña Willemstad komo Patrimonio Mundial. Minister Charles Cooper di Ministerio di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano a mustra riba e importansia di esaki. Ta 25 aña pasá, dia kuater awor, kuater di desèmber, ta kumpli 25 aña ku Willemstad, anto Willemstad ta mas òf ménos For di, nos yama ban bisa un tiki par net pariba di Colón, pa nos por haña un bista, imagina nos mes, fei pariba di Colón te na Botica Luliana, einanan ta Willemstad. Nos ta considera como Willemstad. Anto, den e dos extremonan ei, nos a bai haci hopi esfuerzo, hopi aña, pa 25 aña pasá, Nos por a logra e nominashon importantísimo di hasi Willemstad un patrimonio mundial. Palabra ta hopi grandi pero mi ta kere bosan dosentenan lo splika mas. Un patrimonio ta nifiká ku e no ta di nos so mas. E men di Willemstad no ta di nos so mas, e ta di henter mundu. El a bira un patrimonio mundial, algu di henter mundu. Pues, ta p'esei e ta asina importante pa nos kuid'é. Na e selebrashon aki tambe e eskritor i outor Laura Quast a hasi entrega na Minister Cooper di un plachi kucho den hanchinan di Otrabanda. Nos tin nos tin un plachi, e promé plachi di kucho den hanchinan di Otrobanda. Anto e plachi aki Ora juffrouw habri e e e e e cuenta bo ta por wak tur plachi cu tur tur cas cu hanchi di otro banda. Y awe mi ke entrega nos minister Cooper e e cuenta, e plachi di boso wak cucho den hanchinan di otro banda y bosan ta bay scucha e cuenta di cucho. Citro i Guardacosta ayera nochi mester a reskatá tres persona na momento ku nan boto di plaser a dal den baranka na entrada di Spaanse Water. Nos kolega Shadrion Marta tin e siguiente relato. Ayera pa mas o menos kuarto pa nuebe di anochi, Guardacosta a bati alarma i pidi yudansa di Citro. Nan a indiká ku tin un boto di plaser di 33 pia ku a subi baranka djis pafó di entrada di Spaanse Water i ku nan tin mester di asistensia. Tabatin tres persona na bordo. Un persona a keda heridá i a hib'é tera. Citro a keda alarmá i su boluntarionan a sali ku e boto di reskate Sea Rescue unu pa duna asistensia. Apesar ku tabata sukú i tabatin un palu di awa ta kai, por a lokalisá e boto ku tabata kompletamente riba baranka basta lié. Dos miembro di Citro a bula na awa pa mara un kabuya i a dura algun ratu promé ku por a skapa e boto i lag'é drif atrobe. A yeba e boto haf di piskadó di Caracas bai i despues a regresá pa reskatá e tripulashon ku a keda warda riba baranka. Boluntarionan di Citro a sòru pa tantu e boto komo su tripulashon tabata sano i salvo na kantu. I nos ta kontinuá ku otro tópiko. Den e último dos lunanan organisashon Pasionistas a ehekutá un proyekto di resosialisashon, Second Chance, na Sentro di Detenshon i Korekshon Kòrsou, SDKK. Dieseis kliente maskulino a partisipá den un tayer di kalbas. Kolega Oscar van Dam tin e detayenan. Dosente Vivian Capricorne den luna di sèptèmber a start un proyekto piloto ku un workshop di kalbas ku un grupo di kliente di prizon SDKK. Den e tayer a siña e partisipantenan e pasonan básiko kon nan mester prosesá kalbas pa por traha produkto di dje. Despues a organisá mas workshop, entre otro ku Chichi. Meta di e proyektonan ta pa brinda klientenan un mihó perspektivo pa futuro, pa nan no kai bèk den aktividatnan kriminal despues ku nan sali for di prizon. E klientenan ku ta partisipá na e proyekto ta varia entre diesnuebe i sinkuenta i sinku aña i nan falta un máksimo di un aña di kastigu di prizon. Segun organisashon di Pasionistas, klientenan a siña hopi den e workshop i tambe a mustra ku tin talento skondí den SDKK. Sin duda un notisia sumamente positivo. Nos ta kontinuá. E Kolegio pa Supervishon Finansiero, CFT, ta satisfecho ku e direkshon den kual gobièrnu di Kòrsou ta bayendo ku su finansa. Kobransa di belasting ta bayendo muchu mas mihó si tin ku kompará ku esaki ku añanan anterior. Esei di akuerdo ku CFT den su reakshon riba e último reportahe di implementashon di gobièrnu. E CFT ta satisfecho ku e direkshon di finansa ku gobièrnu di Kòrsou ta bayendo. Den su reakshon riba e reportahe di implementashon pa gobièrnu, CFT ta bisa ku Kòrsou ta duna un bista di loke el a realisá den di tres kuartal di 2022 kompará ku loke e ta pronostiká a base di kambionan riba presupuesto. Tin un kambio entregá na parlamento sí, pero ainda esaki no a keda aprobá. E pronóstiko riba e kambio den presupuesto ta a base di entrada i gastunan i e ta tuma komo punto di salida ku lo tin un surplus di 44 mion florin den e di tres kuartal i un défisit di 74 mion riba henter aña 2022. Pero den di tres kuartal di 2022 ta indiká un surplus mas haltu di 227 mion. E diferensia di 83 mion por ser aklará dor di tantu entradanan komo gastunan haltu, segun CFT. Te ku e di tres kuartal di 2022, Kòrsou lo tin 1.278 mion na entrada i esaki ta supstansialmente mas haltu ku e mesun periodo aki na 2021 i 2020, pero tambe mas haltu asta ku na 2019. Pero e subida aki por ser atribuí na entradanan mas haltu na belasting na rason di 1.181 mion i tambe entradanan mas haltu for di lisensia, for di license fee, na rason di 41 mion florin. Mas aleu CFT ta bisa tambe, Kòrsou ta kòrtando den retrasonan den kobransa di impuesto i komo tal entradanan for di OZB tambe ta mas haltu ku añanan anterior. Pa loke ta e entradanan di inkomstenbelasting i loonbelasting, esakinan ta mustra un subida limitá kompará ku 2020 i 2021 i dor di esaki nan no ta na e nivel di 2019 ainda. Te asina leu e reportahe di CFT. Pa di tres bia e aña aki, Banko Sentral ta oumentá tasa di interes. Tur esaki, entre otro debí na inflashon haltu ku ta frena forsa di kompra. Nos kolega Valeska Diaz tin e siguiente relato. Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten lo adoptá un maneho monetario mas stringente, oumentando su tasa di interes ofisial ku 1.25 punto porsentual te na 4.75%. Ta trata di e tasa di interes ofisial ku bankonan sentral ta ofresé e bankonan komersial pa finansiá den kaso ku nan tin falta di likides. E oumento aktual di e tasa di interes ofisial ta reflehá un oumento adishonal proyektá di e tasanan di interes riba merkado finansiero internashonal, partikularmente e tasa di Reserva Federal estadounidense. E inflashon persistente haltu ku ta frena forsa di kompra di e konsumidó, e kondishonnan di finansiamentu mas stringente i e efektonan indirekto di e guera na Ukraina, kresementu ekonómiko mundial a moderá supstansialmente na 2022 i e tendensia ei lo kontinuá na 2023. Segun direktor ehekutivo di Banko Sentral, dòkter José Jardim, mirando tur esaki nan a disidí di oumentá e tasa di interes ofisial entrante 29 di novèmber próksimo, esta mañan, ku 1.25 punto porsentual, hibando e tasa te na 4.75%. Esei lo bira e di tres ahuste p'e aña aki. Por lo demas, Banko Sentral lo sigui konsentrá riba alargá plaso promedio di e sertifikadonan di depósito ku nan ta yama CD ku ta den sirkulashon. Pa logra esei ta ofresiendo plaso mas largu di 12, 26 i 52 siman na e emishonnan di e sertifikadonan ku ta tuma lugá kada dos siman. Despues ku a introdusí e kambionan den maneho di CD na sèptèmber, tabatin un oumento den e proporshon di sertifikadonan ku plaso mas largu i esaki a yuda hisa e plaso promedio di e sertifikadonan den sirkulashon. Banko Sentral lo sigui stimulá e bankonan komersial pa tene mas tantu fondo den e merkadonan lokal pa asina mantené un posishon sólido di divisa. I nos ta kontinuá. Komishon di Reparashon na Sürnam no ta di akuerdo ku e trayekto ku Hulanda ta kana pa pidi èksküs pa pasado di sklabitut. Segun nan, dia 19 di desèmber ta muchu lihe. Oscar van Dam a puntra Jay Basilio di Plataforma Sklabitut i Herensia di Sklabitut kiko ta e posishon di Kòrsou den esaki. Sürnam mi a komprendé kaba ku nan ta bisa e mesun palabranan ku E proseso por a kana otro i si nan tòg ta bin ku un èksküs 19 di desèmber, tin posibilidat ku nos lo no aseptá esaki pasobra nos no ta enbolbí den e èksküs. Kòrsou ta bai asina leu tambe? Kòrsou lo por a bai asina leu, pero e no ta bai asina leu te n'e momento aki. Anto mi ta papia ori di Sí, bo mes sa e múltiple appnan e dianan aki tokante di e tema i sigur den nos plataforma i tambe nos personanan ku ta interesá den e tema. Anto mi no a sinti i no ta sinti pa bisa yori ku nos no ta aseptá si e no bai manera nos a pensa ku el a bai. I tambe, anto aki mi tin ku bisa un punto positivo, nos a haña tambe e posibilidad, en todo caso, di Staatssecretario Van Huffelen, el a bisa cu e texto no ta cla, nos ta scribiendo. Si boso tin aporte, manda pa nos, manda pa mi cu ta bin Corsou, bin papia, mand'e pa mi, anto lo mi tene cuenta cu e puntonan ey. Pues, Einan maya tòg nèchi di dje ke la habri un porta tòg bisa no nos no ta kla nos ta bisa bosan danki a ayo no bo por manda anto esaki nan ta pidi pa tur entidat ke men Surnam, Aruba, Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten, Saba, Statia por hasi uso di un email ku nan a manda awe segun mi kaba pa bo por manda bo aporte pues esei mi ta aplaudí. Klaro ku mi tambe ta bisa ku e komishon mixto ku nos a pidi pa lanta lo tabata muchu mas bunita, muchu mas profundo, muchu mas akseptabel, pero nos no ta bisa no si na 19 awor, no. Outoridat holandes ta investigá disturbio relashoná ku viktoria di selekshon di Moròko na Qatar. Marcozani Willems, kolega for di Hulanda ta relatá. Seis persona a keda detené pa disturbio relashoná ku viktoria di Moròko durante Mundial na Qatar. Departamento di Hustisia ta hasiendo investigashon. Ayera durante Copa Mundial, Marocco a gana Belgica y Marocanonan a sali na grupo grandi den celebracion na Hulanda. No a dura masha cu esaki a sali for di man tanto na Amsterdam, Rotterdam como na Den Haag. Segun cuerpo policial na Den Haag, e celebracion inicialmente tabata uno sano sin mucho problema pero dado momento a cuminsa sali for di man. Simpatisantenan di e seleccion di Morocco a cuminsa tira cu webo riba auto di polis, dado momento a cuminsa tira cu klapchi y tambe tabata molestia automobilistanan riba caya. Dado momento a hasta agredi un polis cu tabata riba baiskel. Polis na Den Haag a drenta accion y a para e aglomeracion. Na Den Haag a haci un detencion, mescos cu na Amsterdam tambe a haci un detencion. Pero na Rotterdam e situacion tabata un poco mas grave. Aki e simpatisantenan di e ekipo di Marocco a agredi y herida dos agente policial cu mester a keda transporta pa poli pa tratamento medico. Autoridadnan a haci cuater detencion na Rotterdam y a inicia un investigacion. Segun minister di Husticia Hulandes Dilan Yeşilgöz-Zegerius, E komportashon aki ta kompletamente inaseptabel. El a indiká ku Departamento di Hustisia lo hasi un investigashon i persiguí tur esnan kulpabel. I nos no ta sera nos edishon di Noti Ex Estelar sin drenta e hanchi deportivo. Presidente di FFK Ramiro Griffith satisfecho ku e resultado di Kopa ABCS. Historia tambe pa Kòrsou mi ta kere ku ta tin un ABCS Cup atrobe pero ku ya ku Surinam, Aruba, Boneiru, Kòrsou pa seniornan maskulino pero e primisia ta tei tambe ku ta tin un partido di pariba kontra di pabou di damas anto e otro primisia tambe ku nos ta tin eigenlijk interland manera nan ta yam'el entre di selekshonnan di U nuebe, U diesun, U diestres. Di jeugd di Kòrsou kontra di Boneiru den e torneo aki ku nan a enfrentá otro dos bia den e weekend ku a pasa aki. Dus ta ta un eigenlijk un weekend, un festival di futbòl pa loke ta nos pais. Tambe tin ku bisa tambe ku pa e weganan nos haña hopi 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 bishitante, hopi hopi apoyo tambe. Nos a konta tambe ku pa e weganan di jeugd tin mas ku mil fanátiko kada biaha ku e weganan ta ta hunga, ku ta algu hopi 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 positivo pa futbòl. Esei ke bisa tambe ku futbòl ta biba. Pa e weganan di damas tambe hopi hopi hende, anto pa e wega di maskulino tambe masha hopi persona mes. Nos ta mira tambe ku ya e desaroyo di nos futbòl vooral na e parti di jeugd ku damas ègt ta kresiendo. Nos tin kando hopi tempu den esaki pasobra nos ta mira ku nan ta e futuro tambe anto tin hopi oportunidat. Nos a haña hopi feedback positivo tambe kon e manera ku nos a hasiel nos a trata e hungadónan di maskulino, femenino anto tambe jeugd mesun kos ku e selekshonnan ku ta hunga e Nations League òf lo hunga Gold Cup. E manera di bai ku bus, e manera di konsentrá. Nos ta drecha e sala tambe den FFK pa e hungadónan por rust. Diferente kos nos a hasi, anto mi ta kere tambe ku nos tin ku duna tambe un pluimpje na e otro paisnan tambe ku a partisipá den esaki. Boneiru ku a akseptá e invitashon pa jeugd, anto Surinam ku Aruba ku Boneiru pa esunnan maskulino tambe. Anto e idea ta tambe den futuro pa tin un ABCS Cup mas grandi, posibelmente ku mas pais. Anto un torneo eigenlijk ku por eigenlijk bira algu di kalidat ku nos por keda kontinuá hasi na no Kòrsou so pero si por tambe na e otro paisnan ku loke host esaki. Ya mi tin ku bisa ku anke ku ta tin hopi awaseru tòg e públiko manera mi a bisa nan ta ei pa futbòl anto nan ta mira tambe e kosnan ku nos ta hasiendo komo FFK anto ku pais Kòrsou pa bai dilanti den e deporte aki. Dus ya, un pluimpje pa tur hende. Komportashon tambe tremendo di nos pais, tanto tur e pais bishitantenan. Un fiesta grandi, sonido total. Esaki ta futbòl, loke futbòl ta para p'e na Kòrsou. So mi ta kere esaki tambe ta stimulá, motivá nos hendenan pa sigui train, anto bin stadion, anto tambe hunga e weganan al zodanig. Dus. Asina ki nos yega na un otro final di un edishon di Noti Ex Estelar. Mas ku klaru nos ta kòrda bo pa bo kumpra bo korant èkstra di mañan pa mayoria di e informashonnan aki i hopi mas. I tambe riba nos sita mañan riba e mesun plataforma aki na e mesun orario. Pa mi un bes mas tabata un plaser informá bo. Pasa un felis anochi.